Этем сывлӑхне сиен кӳнӗ, ҫын ҫухалнӑ е вӗлернӗ тӗслӗхсем – коррупци. Ҫакнашкал тискер ӗҫсене уҫӑмлатас енпе Следстви комитечӗ ӗҫлет. Унӑн Чӑвашри управленийӗ кӑҫалхи ҫур ҫулхи ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Республикӑра уйрӑмах йывӑр преступленисен йышӗ чакнӑ. Ӗҫ укҫине вӑхӑтра тӳлеменнипе ҫыхӑннӑ парӑм та пӗчӗкленнӗ. 2017мӗш ҫулӑн пӗрремӗш ҫурринче ҫынсене 75 миллион тенкӗ парса татнӑ. Кунта Следстви комитечӗн тӳпи те пысӑк. Наркотик тата пуҫа минретекен хутӑшсем сутассипе Чӑваш Енре вирлӗн кӗрешеҫҫӗ пулин те преступленисен шучӗ ӳсет. Паянхи анлӑ ларӑва Следстви комитечӗ ҫитӗнӳсемпе паллаштарма кӑна пухӑнман. Тишкермелли тата тӗпчемелли чылай-ха. Ларура коррупцие хирӗҫ кӗрешесси хальхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри пулнине палӑртрӗҫ. Пысӑк пайӗ патшалӑх тата муниципалитет программисене пурнӑҫланӑ чух бюджет укҫи-тенкипе тӗллевсӗр усӑ курнипе, коммуналлӑ хуҫалӑхри йӗркесӗрлӗх, сӗтев илнипе ҫыхӑннӑ. Айӑплисене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттараҫҫӗ. Ларура Следстви комитечӗн ӗҫне массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче анлӑн ҫутатакан журналистсене тав турӗҫ. Вӗсен йышӗнче пирӗн ӗҫтеш, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн аслӑ редакторӗ Ольга Пырочкина та пулчӗ.